Jadi, kalau dikatokan urang Kampar kini nyo urang Minang indak, keceknyo kan, atau dikatokan inyo lo nan Minang, istilahnyo kan, tantu bak kecek urang Minang, ado baulu, ado bamuaro. Yo, ado baulu, bamuaro, ado baulu, bamuaro. Kalau nyo disabuikan sajo inyo dikatokan urang Muaro sajo, itu urang Anyuik. Ha, kan itu urang Anyuik keceknyo kan. Tantu kalau nyo dikatokan urang Anyuik, tantu ado lo dari ma Anyuik, eh. Iya, iya. Dari ulu Anyuik, ya. Dari ulu Anyuik kan, ka ilia. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baliak lo baliak jo kami di acara Bala Kaba Lamo. Kini kami barado di Ricky Beat House, iya, di Nagari Sungai Pinang. Kalau ado sanak nio pai healing-healing, kecek urang kini. Pai liburan. Pai liburan, eh. Langsung ajo ka siko. Hari ko, kini, kami, ambo Dajang Niko Dakap, mambahas masalah, waktu tu ditulih tanggal bara tu yo? Sekitar bulan? Bulan, 3 bulan yang lewat. Oh, 3 bulan yang lalu. Di kanal Penanggu Rimbun Marewai itu judulnyo Kampar dalam Kesatuan Adat Luak 50. Nah, kini kita mambahas itu, itu duo bagian di sinan. Bagian pertamo tu, karena panjang, ya. Iya, panjang, jadi dibagi duo. Duo kali, apo waktu tu, duo kali tayang di Penanggu Rimbun. Kini kita bahas secara serius. Kampar ka pasisia bahas, eh. Mambahas Kampar jauah ka pasisia, ya. Pasisia. Apolah kito danga saketek dari Ungku Kaba. Baa sih Kampar ko, baa kok sampai dalam Kesatuan Adat Luak 50 nyo? Padahal nyato-nyato kini Kampar tu kecek urang tu Kampar. Iya, Kampar. Urang Ocu, iya, bukan Minang. Iya, iya. Kalau kini nyo baitu. Kalau dulu kan beda. Kalau dulu, keceknyo Kampar ko dalam Kesatuan Adat Luak 50. Iya. Itu manuruik Tambo Bungka Piawai, ya? Iya. Di Tambo Bungka Piawai. Lah, keterangan lah, penjabaran Dakap ko. Berbicara awak mengenai Kampar, tantu tidak bisa melepaskan istilahnyo Luak 50. Yo. Karano Kampar sapado hakikatnyo di Minangkabau, khusus bagi Luak 50 itu tu adalah rantaunyo. Rantau Luak 50. Kampar tu rantau Luak 50. Iyo. Sedangkan katiko itu tu berpusat di Pariangan Padang Panjang. Yang dikatokan Kampar tu adalah rantau andiko nan 40. 40, 40, 40 tu nan di Kampar kini. Nan ampeknyo nan di Ulu Kampar. Di Ulu Kampar. Jadinyo disabuiklah andiko 44. Itu nan dikatokan dahulu. Itu dulu andiko apo maksudnyo tu? Andiko samo bandaro. Oh, bandaronyo. Bandaronyo. Berarti ado bandaronyo 44 di situ, 44. Iya, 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 iya. Jadi, katiko itu tu nan dikatokan andiko ko adalah tergabungnyo di sinan tu, inyo gadang tagak samo tinggi, duduak samo randah, dikaranokan inyo andiko. Iya, iya. Itulah nan dikatokan, karano daerah Kampar waktu itu tu dikatokan rantau dek urang Luak 50. Iyo. Sedangkan kalau Kampar, berbicara mengenai Kampar ko, istilahnyo, awak tantu tidak bisa malupoan ulu doh. Ulunyo, ya? Ulu Kampar. Jadi, kalau dikatokan urang Kampar kini nyo urang Minang indak, keceknyo kan, atau dikatokan inyo lo nan Minang, istilahnyo kan, tantu bak kecek urang Minang, ado baulu, ado bamuaro. Ya, ado baulu, bamuaro, ado baulu, bamuaro. Kalau nyo disabuikan sajo inyo dikatokan urang Muaro sajo, itu urang Anyuik. Ha, kan itu urang Anyuik keceknyo kan. Tantu kalau nyo dikatokan urang Anyuik, tantu ado lo dari ma Anyuik, eh. Iya, iya. Dari ulu Anyuik, ya. Dari ulu Anyuik kan, ka ilia. Iya. Tantulah itu nan kato urang Minang, tantu sasok jaraminyo. Tantu sasok jaraminyo, ya. Tantu, anu itu, pandam pakuburan. Pandam ka tidak pandam ko bukan dikatokan pandam kematian sajo, ndak. Ndak, ndak, ya. Asa usuanyo. Dari ma nyo ko urang ko turun. Niniaknyo gitu, ya. Niniaknyo gitu kan. Sedangkan kalau ka dikatokan nyo masuak di dalam Luhak 50 katiko itu tu, Kampar katiko itu tu sabalum dikatokan rantau nan bandaro 40, disabuik di sinan tu Oh, di dalam alam Minangkabau, kungkuang parakok bagi Minangkabau. Kungkuang parakok. Iko di bungka piawai kan? Di tambo bungka piawai, ya? Tambo bungka nan piawai. Iya, iya, iya. Jadi, nan dikatokan kungkuang nan parakok itu tu adalah tampek penjaga. Tampek untuk urang, a namo iko, kalau di kungkuang tu tempat urang diterpa. Iya, iya, dikungkung, ya. Ditampo kecek urang kini, iya, iya, kan? Iya, iya. Ditimpa, ya. Ah, yo diterpa. Diterpa. Ah, yo diterpa badai. Ah, diterpa badai tu beda lo tu. Tu pasisia ko nah. Iya, iya, iya. Ah, yo tampek urang ditampo istilahnyo kan. Iya, iya, iya. Jadi di sinan tu lah urang tampek urang baraja katiko itu tu. Nah, jadi dan tampek ko sabalumnyo manjadi pusek paradaban tampek baraja dulu. Jadi nan niniak nan partamo tu nan di sinan tu banamo dulu tu Datuak Saribijayo. Atau nan disabuik Saribijayo. Ah, iyo, atau nan disabuik Sibijayo. Sibijayo. Ah, iyo, Datuak Sibijayo. Sibijayo. Ah, iyo. Datuak Sibijayo ko dahulu, katikonyo di zamannyo sabalumnyo pindah ka Muaro Takuih kini tu. Muaro Takuih yang di Kampar, ya? Yang di Kampar. Bukan Muaro Takuih yang di Jambi. Ndak. Ah, tu beda lo tu. Iya, iya, iya. Kalau nan di Jambi, itu dikatokan sahiliran Batang Hari kecek urang kan. Batang Hari, ya. Ah, iko kan nan di sahiliran. Sahiliran Batang Kampar. Ah, Kampar. Ah, nan disabuik Kapua kecek urang dulu kan. Kapua. Ah, iyo, Batang Kapua. Kapua tangah di kampuang tu. Ah, iyo, raki mambaiti nak. Iya, ka Kampar painyo tu. Ah, ka Kampar painyo kan. Iya, iya. Ah. Jadi, urang-urang ko lah nan dikatokan dahulu turun dari Pariangan. Apo sababnyo turun dari Pariangan tu tantu nyo aponyo kan. Jadi, katiko di Pariangan ko dahulu, nan rajo di Pariangan ko katiko datang lah banamo Datuak Sari Maharajo Dirajo. Sari Maharajo Dirajo. Ah, iyo. Itu nan partamo dahulu tu, kato urang di sejarah, eh. Ah, bukan ahli sejarah, ahli sejarah, ya. Ah, iko ko dipakiroan urang ko datangnyo di abad ka-9. Abad ka-9. Berarti sekitar 900 Masehi. Ah, yo, 900 Masehi. Ado juo urang mantafsirkan sesuai dengan kedatangan, apo ko, Datuak Sibijayo ko dikatokan abad ka-6 kan itu tibonyo kan. Ada 600 Masehi. Ah, yo, tentu menentukan barang sesuatu tu tentu kito butuh penelitian dan pengkajian yang lebih mendalam kan itu tibonyo kan. Jadi nan kato tambo kecek urang Minang kan, walaupun kok abih bana cor yang di batu, lukih limbagonyo masih tingga kan itu tibo kan. Tarangan. Ah, iyo. Jadi nan kasuik lukih limbago ko, Kampar secaro adaik. Baa nan adaik nan nyo pakai di urang ulu Kampar, baitu pulo adaik nan nyo dipakai di Kampar nan 40 kini. Wah. Ha, sampai kini kan. Ha, bamamak, bakamanakan, ha, badatuaknyo, ya, basuku. Ha, basukunyo, ha, dan di sinan tu barumah gadang. Barumah gadang. Ha, iyo. Walaupun kini ndak banyak tingga. Ha, iyo. Tentu dan dikatokan rumah gadang nan di Kampar, beda pulo rumah gadang dengan nan di Darek keceknyo kan. Ha, kan ado lo nyo sabuik tu. Kalau rumah nan di Kampar gak malantiak saketek. Malantiak, rumah lontiak. Rumah lontiak keceknyo kan. Ah, tu tantu ado lo basababnyo nyo bako banamo rumah lontiak. Iyo, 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 iyo. Sadangkan di pasisia ko nan panjang, pasisia barek kecek urang ko nah. Ah, tarusan ko ndak ado rumah gadang nan bagonjong. Ndak ado rumah gadang bagonjong. Ah, rumah gadang padati. Gadang padati, ndak ado. Rumah Aceh kecek urang kan. Tapi nan urang pasisia lai mangaku jo urang Minang. Ah, iyo. Oh, bukan dikatokan urang pasisia ko dek masuak administrasinyo Sumbar, kan, yang manyatokan itu, ndak. Ah, kan itu. Jadi, nan dikatokan tu, nan dikatokan awak urang Minang, urang barasa, lukih limbago ko ah. Iyo, lukih limbago, iyo, iyo, iyo. Tatanan kelola masyarakat. Ah, itu nan masih tingga. Apo ni, tatanan kelola masyarakat. Wah, iyo, dah kam, ah. Ah, iyo, itu. Iyo, iyo. Nan tingga di nagari awak. Di nagari awak, yo. Ah, iyo. Dek karano, jadi Datuak Sibijayo tadi, dek indak mamakai nan ado di Pariangan tadi kan. Oh, inyo mamakai sistemnyo nan di sini tu kato malimpah. Kato malimpah, ya? Ah, iyo, itu tu dikatokan titah. Ah, oh, kan iyo, titah. Iyo, iyo, titah. Jadi nan Datuak, iyo, Datuak Sibijayo tadi, inyo ndak namuah kato titah inyo pakai doh. Oh, ndak namuah inyo pakai titah. Ah, inyo nan inyo pakainyo sinan tu kato babuek. Kato babuek. Ah, iyo, kato babuek ko kato baparetongan, kato baparetongan. Ah, iyo, mupakai. Barundiang. Ah, barundiang. Baundiang, ah, barundiang kecek urang situ. Baundiang. Baundiang. Ya. Ah, iyo. Jadi, itu nan nyo pakai di urang tu. Jadi, urang-urang tu lah nan turun ka bawah tu. Dek karano nyo ndak sapakaik dengan urang nan ado di Pariangan, ya, turunnyo ka bawah. Turunnyo ka bawah. Ah, iyo, nyo hiliri Batang Kampar tu dulu. Ka bawah. Nyo ulaan. Ah, nyo ulaan sampai ka Ulak, eh, nak. Ya. Ado Ulak di Kampar tu kan. Ah, iyo, nyo hiliri ka Baruah. Ah, kecek urang Darek kan ka Baruah. Ka Baruah, ya. Ah, nyo hiliri ka Baruah. Jadi pas di Baruah tu mudiak saketek. Ya, ya, ya. Ah, mudiak saketek. Ah, iyo, itu nan dikatokan nan di Tanjuang kini tu, nak. Di Tanjuang, dakek apo tu? Dakek Muaro Takui tu. Ah, iyo, dakek Muaro Takui. Ado Muaro Takui, ado lagi Tanjuang situ, ya. Ah, iyo, dakek sinan tu. Ah, jadi inyo mudiki saketek, di sinan lah Datuak Sriwijayo ko. Dek karano inyo mudiki tampek tu, dulu di sinan tu dahulu lah rami juo. Iya, iya, iya. Ah, bandar dek urang Payokumbuah atau bandar dek urang Luhak Limo Puluah. Ah, bandar ko mukasuik ko kualo dulu. Kualonyo, ya, ya. Ah, kualo baso saisuaknyo kan. Kualo. Kualo dek urang Luhak Limo Puluah. Luhak Limo Puluah. Ah, iyo. Jadi, kualo dek urang Luhak Limo Puluah katiko itu tu, nan ado nenek muyangnyo, nan ado di Luhak Limo Puluah kini. Ah, iyo, jadi urang-urang tu sinan tu nyo tanam lah sah-sahbandar katiko itu, kan. Sahbandar. Ah, tantu nan di daerah, apo, sahbandar, daerah palabuan, tantu urang sinan tu ndak ado mamakai adaik itu buek doh. Iyo, nyo namo di apo, di terminal, namo lah terminal lah tibo, ya kan. Ah, sia nan bagak tu di ateh kan, itu tibo, ya kan. Ndak ado lah nan nyo pakainyo baadaik batatanan takah di Kampar kini. Baa nan di Muaro Takui kini. Ya, ya. Ah, iyo. Bamamak, bakamanakan. Bamamak, bakamanakan. Ah, tahu jo baso jo basi kan itu tibonyo kan. Ah, basuku. Ah, tantu baa tatanan kelola masyarakat tadi. Ah, kan itu tibo, ya kan. Jadi, dek karanonyo di Kampar katiko itu tu datanglah Datuak Sriwijayo ko. Tantunyo barang ko indak baradaik. Oh, Datuak Sriwijayo, Sriwijayo. Ah, datang tibo sinan tu. Adaik alun ado, alun ado adaik lai doh. Ah, iyo. Datuak Sriwijayo tu lah datang di sinan tu, nan dikatokan di dalam Tambo Bungka Nan Piawai di sinan tu, nan padang baganti jo undang. Padang, pedang, maksud padang tu pedang, pedang, maksudnyo. Ah, iyo, ya, pedang baganti jo undang. Baganti jo undang. Ah, baganti jo undang. Baganti jo aturan, gitu. Ah, jo aturan. Jadi, nan padang ko dulu nan biasonyo baean ka urang, kini diganti dengan aturan. Podang, cak. Ah, podang kecek urang sinan tu, nak. Ah, iyo. Diganti dengan aturan. Jadi, baliau ko lah manyusun aturan baa caro awak basuku, baa caro bamakamanakan katiko itu tu. Ah, di sinan tu lah akhirnyo jadi tampek tu jadi tampek panuntut ilmu katiko itu tu. Nah, jadi tampek panuntut ilmu dek urang-urang nan ado di pelabuhan katiko itu tu. Iya, di apa, terminal tu, ya, di bandar tu, ya. Terminal tu lah tibo kini tu, nak, ah. Ah, di ulak tibonyo kan, di bawah. Jadi, bagurulah urang ka sinan sadonyo ka Datuak Sriwijayo tadi. Sriwijayo ko. Ah, iyo. Ah, di sinan lah dikatokan Kampar ko nan disabuiknyo tu undang-undang jati di Kampar kanan, undang-undang di Kampar kiri, talago undang di Muaro Takui. Muaro Takui. Ah, nah, nan dikatokan talago, kumpulan ilmu. Kumpulan, iya, iya. Ah, itu nan dikatokannyo. Ah, talago undang. Muaro Takui tu, ya. Ah, Muaro Takui. Muaro Takui. Muaro Takui. Muaro Takui. Muaro Takui, ya. Ya, Takui. Ah, iya. Nah. Berarti tampek di Takui itu dulu tampek pusat pendidikan, ya? Tampek pendidikan dulu tu. Di abad ka kiro-kiro 900 atau 600, Kak? Kalau manuruik urang Minang nan dikatokan tu zaman Datuak Sri Majo Dirajo kan itu. Kalau awak mambilang Datuak Sri Majo Dirajo, tantunyo erat kaitan di Indopuro. Ah, tu abad ka-9 kecek urang. Abad 900, ah, ya. 900. Ah, keceknyo sabagian ahli sejarah ado jo mambilang Muaro Takui ko abad ka-6. Ka-6. Ah, samo dengan candi yang ado di Pulau Sawah, yang di Jambi kan itu tibonyo kan. Yang di apo yo, yang di Dharmasraya yo. Ah, Dharmasraya kini tu. Ah, yo, Tangah Sawah. Ah, tapi kan kalau istilahnyo kecek Minang, barang tu misalnyo ado candi kini nah, peninggalan barang purbakala kan itu keceknyo kan. Oh, nan dikatokan sejarah tu bukan itu sajo. Iya, iya. Baa nan tingga di masyarakatnyo kini. Tuturnyo tu, ya? Ah, tuturnyo. Iya. Ataupun kebiasaan nan ado di nagari tu. Kehidupan sosial. Ah, kehidupan sosialnyo. Nah, itu nan Minangkabau tu. Jadi, soalnyo Minangkabau tu ndak bapatokkan kapado, oh, barang-barang nan tingga doh. Ah, sakanonyo nan yo pakai tu, oh, kato nan sabananyo. Kato nan sabananyo. Basanda kapado kato nan sabana kato. Nah, harusnyo ditulih, ya. Ah, ya. Urang Minang manyimpan di kato, ya. Nah, di kato tu. Di sinan lah nyo kato kan. Lai bapacik di kato nan bana jo lai. Tapi kalau Kampar lai mamacik kato nan bana, tantunyo mangakui Minangkabau. Iya, iya, iya. Ah, iyo. Tapi ndak akuinyo lai doh. Ah, kini ndak nyo akui kato-kato urang jo baru, eh. Ya, kan ndak sado. Ah, ndak sadonyo Kampar tu banyak masih mangakui. Masih banyak. Urang tu masih diakuinyo nyo barajo di Pagaruyuang, masih ado yang model tu, yang mamakai adaik Minang, ado yang model tu kan. Iyo, dan anu itu, oh, sebagai pucuak nagari Kampar, oh, anu itu, Rajo di Balai. Rajo di Balai, Datuak Rajo di Balai, Datuak Rajo di Balai masih saliang mangunjuangi nan ado di balahannyo nan di daerah Payakumbuah, Mungka. Mungka, ya. Masih manjunjuang nagari-nagari Payakumbuah tu sabagai rajo sandinyo, kan ado lah bagai itu. Nah, di dalam Tambo tu kan lah kito jabarkan sadonyo tu. Ya, muaro sungai yang dari Luak Limo Puluah tu ka Kampar tu sado. Ka sinan ilianyo sado, ya kan? Batang Maek ka situ tu ah. Batang Kapua tu ka situ tu ah. Ka sinan tu. Batang, tu Sanipan yang depo tu. Beko ka Batang Maek tu ka Kampar itu ah. Kampar payie kan? Iya. Samo jo awak carito dulu, ado awak pernah di apo dulu, ka Koto Lamo dulu. Yang kuitanyo lah ka urang Kampar tu di ma batu, candinyo tu. Itu di bawaknyo. Di bawaknyo. Kan itu kecil ya. Itu. Kini kan lah batu bata tu. Batu bata. Dulu kan batu, nan batu nan gadang-gadang hitam-hitam tu nah. Mode paga di kini tu ah. Mode paganyo kini tu. Dari ma dibaok. Padahal daerah situ dak ado batu-batu gunung batu macam itu tu. Itu batu-batu dari Pangkalan mode tu dari Pangkalan. Ya, daerah Koto Baru. Ya, Koto Baru. Koto Baru. Jadi kan hulunyo tibonyo tibo itu. Ya, hulunyo ka situ. Mailia urang tu mambaok batu mode tu ah. Iyo. Ka carito-carito ndak batanggung jawab tu, maksudnyo ndak ado dasar aponyo doh. Iyo. Mereka cuma menduga itu saja. Ndak ado apo doh dasar penelitian tu ndak ado tentang itu. Iyo, soalnyo kan kalau dicari-cari secaro benda-benda peninggalan lamo, lebih tinggi lah, lebih awal lah peninggalan yang di hulu. Iyo, iyo. Yang 40 tu, di sinan, yang gadang, paling gadang tu Datuak Rajo di Balai. Rajo di Balai. Domo tu, ya? Iyo, suku Domo tu nah. Suku Domo, ya. Suku Domo nan ado di Kampar. Balai suku Domo. Tapi kalau nan di hulu Kampar tu kan di sinan tu bandaro nan barampek tu. Bandaro barampek, ya, Bandaro Kayo, Bandaro Kuniang, Bandaro Ijau, Bandaro Sati. Ya, Bandaro Merah, cek dak? Bandaro Merah, cek nah. Bandaro Merah, cek, di sinan tu. Itu nan di ulu Kampar. Yang di ulu, ya. Nah, iyo. Kalau nyo kecek lo Kampar 40 sajo, nan ampek kama? Kan itu tibonyo, kan. Sadangkan ampek dikatokan nyo Kampar tu andiko nan 44. 44, ya. Itulah urangnyo sadonyo. Itu nan bakecek urang tu, nan saranji sakaturunan, nan sasapiah sabalahan, nan sakuduang sakaratan. Sakaratan. Iyo. Kuduang sakaratan ko apo maksud iko? Nan dikatokan kuduang karatan mukasuik di Minangkabau ko, itu nan batali sako cek urang. Itu batali sako namo itu. Batali sako, ya. Gala tibo itu nah. Soko cek urang. Soko cek urang sinan tu. Sokonyo. Nan basapiah babalahan itu nan batali pusako cek urang. Pusako. Yo, pisoko kecek urang Kampar nak. Itu tu. Itu tu. Basapiah babalahan, bakuduang bakaratan. Bakaratan. Yo. Tantu kinyo kalau dikatokan Kampar sajonyo sabagai urang nan tatuo ataupun nan dari asalnyo itu nan dikatokan inyo sabagai awalnyo paradaban Minangkabau, tantu kito silau ka nan hulu. Ya, ya, ya. Iyo. Sabananyo urang nan di Kampar tu ndak lo namuahnyo mangatonyo ndak urang Minang. Iyo. Tapi mah iyo, masih banyak yang nyabuiknyo urang Minang. Ndak sodo lo nyabuik. Iyo, nan mangakui tu kan. Iyo. Karano nyo masih, apo kan, istilahnyo kalau baso Minang yo kan, nah. Kalau ndak jo sabuik urang Minangkabau, basinda, apo kecek tu, mandasi darahnyo. Tasiruk darahnyo. Tasiruk darahnyo. Jadi kalau nyo ndak mangaku Minangkabau tibo itu, tu ndak mandasi darah, berarti ndak ado nur Minangkabau tibo itu. Nur Minangkabau. Nur Minangkabau tu ndak ado lah tu. Iyo. Roh Minangkabau, Minangkabau tu ndak ado lah. Kan itu tibo yo kan. Iyo, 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 nurnyo ndak ado. Nur Minangkabau. Itu carito yang dibacoan dari Tambo Bungka Nan Piawai. Nyo manyabuik Kampar sabagai nagari kesatuan luhak. Kesatuan Luak 50. Iyo. Nah, jadi, aponyo, niniaknyo di Luak 50. Iyo. Atau lah mungkin lah turun naiak lah tu. Lah turun-turun naiak urang tu. Dari ulak lah naiak lo ka ateh. Iyo, iyo, iyo. Jadi, baitulah sanak, carito, kaba apo? Kaba dari Tambo ko, kaba namo? Kaba Tarikh. Kaba Tarikh, ya. Kaba Tarikh yang ditulian di Bungka Nan Piawai, tentang Kampar sabagai salah satu bagian dari kesatuan adaik nagari, nagari di kesatuan adaik Luak 50. Iyo. Itu perkiraannyo sekitar tahun 900 Masehi tadi yo, perkiraan Tambonyo yo. Tambonyo. Kalau awak marajuik ka Datuak Siri Sibijayo. Sibijayo, tahunnyo beko ka Datuak Marajo Dirajo yang di Pariangan. Di Pariangan. Tantu sabalum itu kan urang tu masih bajalan sampai kini. Ya, ya, ya. Nah, rajo-rajo tu masih ado kini. Masih ado, Rajo Sandi kan masih ado tibonyo kan. Nan abihnyo Minangkabau ko nan dikatokan lah abihnyo tatanan nan ado, nan basapiah, nan babalahan, nan saliang manggadang sorang kini ko, kan lah katiko Bulando nan manguasai nagari. Kan itu sababnyo. Barasilnyo Belando lah sekian puluah tahun sasudahnyo manjajah. Kalau iyo nyo manjajah. Iyo manjajah. Nah, iyo manjajah awaknyo. Kalau dahulu kan namuah urang tu. Iyo, iyo, iyo. Lah, kini lo mangko ka pacah awak, kan? Lah, kini lo mangko ka pacah. Padahal awak ciek siko ndak ado pacah. Ah, ndak ado pacah deh. Ah, iyo. Alah, lah pai lo Bulando mangko ka pacah. Ah, kecek urang kan. Pacah Sumatera Tangah, pacah lo Pacah lo Minangkabau. Ah, iyo, iyo. Kalau dahulu kan indak ado. Oh, adaik ciek pusako sabuah. Sabuah. Ah, sabuah ko samo jo ciek. Ciek, iyo, iyo. Ah. Berarti ndak ado urang tu mapo dulu doh. Ah, iyo. Ndak ado awak mangklaim-klaim. Mangklaim-klaim dulu. Paliang Minangkabau. Ah, Paliang Minangkabau. Paliang Kampar. Paliang Asa. Paliang Asa. Ah, iyo. Ndak ado awak nyabuik Nabi Nuh tu pernah lo tapak di siko. Ah, ndak ado, ndak ado dah. Ah, iyo. Lai dikecek Balam Tambo nyo sabuik Nabi Nuh tu ndak. Lai di Gunuang Rapek juo lai. Iyo. Ah, iyo tu nan dikecek Ruhun Argani kecek urang. Ruhun Argani. Ah, iyo, Ruhum kecek urang kan. Ruhum. Ah, masih nyo sabuik dalam Tambo tu. Iyo, iyo, iyo. Berarti kalau luruih jo Tambo tu tibo itu. Tapi kan lain lah diranca-ranca dek Balando Tambo. Ah, iyo, kalau ranca-ranca tu ndak batulisan Balando lo eh. Lai bahasa Arab Melayu lo eh. Ya lah, sampai situ tu. Ah, iyo. Itu yang ka diapoan lai. Yang ka ditarangan. Mengenai Kampar lai. Iyo, nah, ko sadang angek-angek kini ko. Masalahnyo sanak-sanak awak kini lah sadang paneh-paneh di grup-grup Facebook awak baco mah. Yo tamanga lo awak bacakak, padahal awak samo we nyo. Ah, iyo itu tu. Alo, asa ko tu alo dek awak asa ko. Iyo, kadang-kadang kan itu tibonyo kan. Tibo je urang di baruah. Kan itu urang di bawah tibo itu nak urang rantau. Inyo mangeceknyo asanyo ado nan asa kan itu. Iyo, iyo. Nan kecek urang darek inyo lo nan asa kan itu tibonyo kan. Soalnyo urang tu samo, batua lo ka dikatonnyo samo-samo barasa. Iyo. Ah, iyo. Jadi nan dikatokan urang barasa ko urang nan mampunyai bamamak bakamanakan. Ah, apo kecek urang tu, bapusakonyo. Iyo. Basakonyo, bagala kehormatan. Ah, itu tu nan urang nan barasa. Iyo, barasa, kan itu tibonyo. Ah, iyolah, baitulah tentang Kampar ko. Kok dirantang? Ah, kok dirantang, ko nyo panjang. Iyo, nyo panjang, ah. Iyo, ko kaba urang kami kaban, iyo, ko kaba di Tambo yang kami baco. Ah, model tu lo yang kami dapek. Yo, aroknyo sanak-sanak di Kampar, sanak-sanak di Minang tu, yo kito ciek nyo itu. Ah, yo, ndak ado beda-beda. Ah, ado yang kito beda-beda. Awak yo bau nyo. Ah, awak yo di tapi aia didulang, dado jo nan ka basah. Ah, kan itu tibo. Apo lo guno awak bacakak itu? Bacakak itu. Ah, kan itu lah, kan itu. Ha, apo lah guno yo. Iyo, iyo, iyo. Ambo dek maraso lai bagian dari Kampar juo. Lai maraso Minang juo. Ah, iyo. Lai maraso urang Kampar juo. Iyo. Yo, lah ka awak apo masalah? Ko masalah, yo, awak urang baradaik, urang bakaturunan tadi, urang basoko, urang bapusoko. Ah, iyo. Tu apo lah kok pacokan? Iyo. Soko lah ado sorang-sorang. Sorang-sorang kan? Soko lah ado ciek-ciek. Ah, iyo, gagam lah bauntuak pacik. Iyo. Ah, itu nyo. Kan itu tibo. Ado masalah, eh. Ah, iyolah. Batua lah, sanak. Kito salasaian se sampai siko lai. Kok ado sanak-sanak nan agak apo, silahkan komen di bawah. Ah, jan lupo subscribe Madewai TV dan juo baco kalau tulisannyo yang lebih rinci ado di apo yo, di kanal Penabuh Rimbun, madewai.com. Ah, sampai bajumpa di lain kesempatan. Ah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.